Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi foila sátor mazé añárar Amir sáb, ziba añárar commander in chief asé, íbaye hoódde, ó mor Rohingya báiyain ókkol, mor Rohingyar maa bóinain ókkol, mor Rohingyar juwan ókkol, mastor ókkol, moloi ókkol, onoráre hoó zadde, ó din dase bicí dure noó, ziín niki añárar kobza goijjé dé, añárar dase zominoré hári loi félaiyé dé, ar dase ínoré hári loiyóre, duniyair muúntu, onorár sogór muúntu, zominor girós honnúa dé, zominor dase girós honnúa dé yián, onorár muúntu, sogór muúntu dase, azadir dase elan gorá zaibou, ar dase azadir kúci mana zaibou onorár sogór muúntu, incáallah, bicí hañsé olfo thaimor mazé. Eén hoiyóre leikké lamba gorí. Toi arekkán dase fura Rohingyar social mediar, Twitterot hoó, oinno zagat hoó, báiyain ókkolóre hás gorí húciyari diya zadde ARSAr torfóttu. Ó mor Rohingyar báiyain bóinain ókkol, onoráre ekkán dase hóbordari gorá zadde, warning diya zadde, kessú foicá hamaibólla buli. Endilla Twitteror mazé X account ókkol dase, account ókkol kúliyóre, toi hoóde zani fúniyóre, nize baze zani fúni baade, añárar hoóde bahádur mujahéd ókkol, ARSAr armi ókkol dase cóhid óiye buli hoiyóre, golot hóbor ókkol dase tuáñra zaga bozagar mazé cíyar gorór, hóboror mazé tulór, olfo foicá hamaibólla buli. Toi endilla dase tuáñra olfo kessú foicá hamaibólla buli golot hóbororé koumor muúntu félonor duara hoóde ítarar egana guccí femili ókkolóttu becá becí ferecani ókkol dase sámna gorá forer, uçá forer. Eén hoiyóre leikké. Te étolla mor Rohingya báiyain ókkol, onorá buzí ló de ki, endilla golot hóbor ókkol onorá WhatsAppot ók, Twitterot ók, honó endilla golot cóhid ói giyé goi, ARSAr torfóttu eén hoiyé, oón hoiyé hoi, onorá dase kessú notulíba. Te endilla dase aró lekédde, toi ze honókkan sóiyi golot, ze honókkan dase zoruri hóbor, ARSAr dase zibá X account asé, Twitteror mazé account asé, official account ók ya military dui nombor account ók, ibár matahate ítarar official hókumotor, mani ARSAr hókumotor zibá account asé, ibár torfóttu golot ók, sóiyi ók, ze honókkan dase zoruri hóbor ók, yían dase ítarar torfóttu elan gorá zaibou. Te étolla zodi zok de hoóde, añárar hotár mazé zok de hoóde, zok de hoóde ekkán bála ham goríba, hoóde ekkán dase ferecani ódde, hórafi hamor mazé dase tuáñra ki gorór? Manúicoré ferecanir mazé félaibolla ikká mumikká onorá loizor goi maincóre. Motolob, tuáñra dase ekkán bála ham goríba tók, zodi se ekkán bála ham goríba tók, burai hamor mazé tuáñra ki gorí táikko? Fori táikko. Te étolla onoráre dase ARSAr torfóttu hóbordari gorá zadde, mot hotá óilde, onorá óiya noóiya hóbor ókkol Twitteror mazé, endilla oinno zagar mazé notulíba, cíyar nogoríba. Laráir hóbor ók, fáitor hóbor ók, maramarir hóbor ók, cóhidor hóbor ók, yián dase ARSAr torfóttu aziya elan goijjé de ki, ARSAr dui nombor account zibá military account asé, ibáttu elan goijjé de, ítarar torfóttu tulíbo. Onorá dase Allar waste endilla ham nogoríba buli mui acá ummid goróngor. Te étolla mor báiyain ókkol, onorá hár thaimor mazé Arakan Rohingya Salvation Army lla onorá dua goríba. Endilla ziín aró báiyain ókkol Arkanor zobinor mazé sóiyi torikar uore Rohingya koumor hókolla zaibo buli hoiyóre dase giyé, itaráye zodi Allar nobir torika mozin giyé de ói gile, itarálla dua goríba. Toi incállah kúcir hóbor, añárar azadir elan goríbo de, zomin hári loi félaiye de, Mog bagi ókkole, iín dase hári loiyóre, añárar muntu, duniyar muntu, azadir dase elan goríbo hoódde yián dase bicí hañsé bóli hoór, toi dua goríba incállah. Endilla gella hailla yó mukabala goijjé, alhamdulillah. Beca beci Mog bagi jahannamot giyé. Endilla yar agor dino mukabala goijjé, onora hoi faro. Beca beci Mog bagi jahannamor maze foóñsai diyé. Dua goijjó mor báiyain, óiya noiya hotá ókkol, elzam ókkol ar no lagaiyó. Toi alhamdulillah, endilla Bangladecór zominor maze yó añárar fottí uggwá faáñdda asé, alhamdulillah, ettefakiyotor maze soler, beci cúndor gorí. Añárar hamot asé, muúmikká age boçer, alhamdulillah. Toi dua goríba fottí uggwá Rohingya báiyainde, fottí uggwá faáñdor báiyainde. Arakan Rohingya Salvation Army hoóde ibálla hár thaimor maze dua gorát táko mor báiyain. Ítara hár thaime thaime hár zagar maze ehón mukabalar maze lami giyé de endilla dahá zar. Muntu dase aró beca beci lamiyóre dase Mog koum hoóde ibáre, Mog bagi hoóde ibáre Arkanottú bilkúl mithai félai faribálla buli Allaye dase ítarare hefazot goríbolla, Allaye modot dibolla fottí uggwá báiyainde dua goró. Toi yiántu dase duwá channel, uggwá Rohingya Society News, ar uggwá dase Free Rohingya Today News buli hoi, dunuwar maze diyan hóbor likké, kintu hóbor diniyan mili ekkán. Toi hóbor gín fori saiyum, lamba gorí likké. Toi hóbor gán ar dase Arkanottún leila gorí saiyum, sóiyi. Toi beci lamba gorí likké, añí onorare dase mui yó beci busy maze, étalla buli hoibolla thaim no fair. Ba ujudi re onorare baiththá gorí hoi di, aziya 5 tarikor din, ya kaimpiane ziyán niki asé, Buzidongot cóor, cóorot ziyán niki fara óilde Sansuye fara buli hoó. Toi Sansuye fara buli hoiyóre ekkán fara, yíanor maze dase Arakan Rohingya Salvation Army loiyóre dase Mog bagi zibá niki asé, ibá loiyóre beca beci zobordos mukabala óiye. Aziya 5 tarikor din duñijja 12 baze 3 minitot cúru óiye lorai. Azinna 3 baze céc óiye. Te endilla Arkanor zobinor hóbor mutabek ítara riport diyé de mutabek likké, ARSAr fous ókkole dase muúmikká zaiyóre Mog bagir endilla gáñthi ókkol mariyóre kobza goijjé, endilla dase ítara diyan gór foijjonto kobza goijjé, mukabala goijjé de AK-47 loi foila sátor maze G3 loiyóre. Baade laste mukabala zottó beci dhoóñr ói giyé goi. Endilla ARSAr torfóttun RPG loiyóre mukabala goijjé, endilla Mog bagir torfóttun RPG loi mukabala goijjé dhoóñr dhoóñr. Te endilla mukabala gorónor baade diyan Mog bagir gór hári loi félaiye Nakkaindongor maze. Te endilla arekkán dase ítarar gáñthi mariyóre loi félaiye. Te endilla dase 3 baze lorai furai baade riport óilde 25 zonor uore Mog bagi mariyóre jahannamot diye, 30 zonor uore dase gáil óiye, endilla aró dase beca beci ziyañta dóijje. Ar dase ítara zedin soru saman accíl gáñthi ókkolor maze, gór ókkolor maze, iín dase beggín ítara kobza gorí loi félaiye. Endilla dase Mog bagiye uggwá maiyafuare ARSAye pablik maijjé buli hoiyóre ekkán dase bonnai hóbor dase Mog bagi niyalaiyóre duñrar. Toi maiyafua íba óilde de Mog bagir, toi íba dase ódde lorair maze crossfire háiyóre moijjé de. Endilla gorí óre dase lamba gorí lekké niya. Toi alhamdulillah, añárar báiyain zitte, Mog bagir gáñthi tuwai tuwaiyóre marer, pablik ókkole beca beci riport diye ARSAre. Te tolla dase aziya Busidongor maze laimmé de eriya. Kiyólla beca beci pablik dóri loi zar goi. Baade maincóre mara dóra gore, tiañ foicá guná lor, beca beci pablike dase ARSAre cekayot ókkol der. Mog bagi hóde íbaye dhoilla bodhoilla zulum ókkol gorédde, koume bordac gorí no faredde tolla. Te tolla dase aziya ARSAye lamiyóre dase Mog bagire jahannamor maze foóñsaiye, mukabala cúru goijjé de eriya. Añárar dase Rohingya koumor azani gonsong, zibá niki Bucá Muji asé, Abu Ammar Jununi. Íbaye ekkán foto diye de onora deikkó aziya. Toi mor báiyain báfon né, íba aziya Rohingya koumor azani gonsong Bucá Muji ói baade telfalor tore, hátiyar dóijja, murar bútore, añára hoçé, onora hoçé. Yián báfi so Rohingya koumor hók tuwaidde. Ar yar age endilla aró bout dhoilla bodhoilla party ókkol asé. Ítarar dase commander in chief Bucá hoçé. Kiyamatta sóiyi honnúa, golot honnúa, koumolla sóiyi ham gorédde honnúa, onora nizor nize buzí soóna. Mujahid uggúa cóhid óile kúci óon sa. Kiyólla? Híballa awwal ahér maf. Híbar ruh zetúnot giyói, hétunor mazé jonnotor Ferdóusor alar mazé Allaye híbar ruhre logiyói, fíristaye héçe logiyói. Héndilla ulamaye keram ókkole boyan goijjé de añára fúnni, hé hísabe hoóidde añára honó moloiyo no, háfezo no, mastor no, amam. Ó bái, sinta no goríba, honódin híballa duaiyó gorá no forer. Kiyólla? Híba ziyán mazé dua goijjé, maincé dua goré de kiyólla? Híba de asé jonnotot zaibolla. Híba jonnotot zaiya. Hotá no buzó? Tóile híbar femili ziín, fuzzíyain ziín asé, híinolla kessú báfa sinta goríba. Yián óilde añára tuáñrar ham. Híba ze zagat giyói, hé zagar mazé beggúnottú zaibolla arzu tamanna. Lekin nosíbot táa foribó zaga yíanot zaite, mehénnot gorá foribó, kucíc gorá foribó. Manúic uggúa cóhid ói giyói, Allar meheman uggúa, Allar dorbar, Allaye zobinottú Allar dorbarot logiyói, Allar hañsé logiyói, yíanolla añára sinta no goríyum, yíanolla kúci óiyum de. Zendilla niki Moloi Siddik, Arosur. Moloi Siddik zettór mazé cóhid óiye, Moloi Siddikor maa cóhid ódde thaim híbar mazé, októ híbar mazé 110 bosór umorot. Fúniyóre hé duror mazé uzu banai, mosalla uggúa loi Allar hañsé sóidat fori giyói. Ó Allah, tui more keén cóhidor maa banaiyós, tor cúkuriya keéngorí goijjúm en hoi, Allar cúkuriya gorá cúru dóijje. Hotá buijjó né yá? Hétolla ze honó uggúa cóhid óiye, añárar ziín Allar meheman asé, hókkor tonzim asé, iín hók goróre, kiyólla, iín bana kafer loi mukabela goródde, honó musolman loi noó. Iín bana kafer loi mukabela goródde, hétolla Allar Kuranot zendilla Allaye hoiyé, héndilla notija ítara héndilla fai zaibói. Bokcíc, héndilla bokcíc yían Allaye dibou ítarare, incáallah, ítara fai zaibói. Hétolla ze honó uggúa bái cóhid óile kúci óiba de, ocánti no óiba, perecani no óiba. Zendilla Folostinor mazé, Gazzar mazé, uggúa maye añáttu sairgúa fua cóhid ói giyói, en hoiyóre rasta rasta boilai boilai, háñci háñci, kúciye ezahár goijjé de yían onora añára beggúne dekkí. Yíaiyó héndilla ezahár goríba, añár uggúa bái cóhid óiye, en hoiyóre kúci óiba. Lekin híbar fuzzíyain ziín asé, híbar femili ziín asé, híinolla báfa sinta goríba. Añárar ham óilde yían, ar kessú noó. Añára yó héndilla arzu tamanna loiyóre boói roiyí, lekin zaga loiyóre forók. Lekin zeddúr fari héddur Allaye alhamdulillah gorár, gorír, gorát táikkum.